Донбассынтәи иааны иҟоу ахҵәацәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭаразы атәыла ахада дахьырҭааз гәахәара дула ирыдыркылеит. Аслан Бжьаниа дазҿлымҳан урҭ рҭагылазаашьа, ацхыраара ахьырҭаху акрыҟазар ҳәа дразҵааит. Аԥсны шәыҟазаара ҳара гәахәара дула иҳадаҳкылоит, илахьеиқәҵагоуп арахь шәаара еицырдыруа ахҭысқәа иахьрыдҳәалахаз, иҳәеит атәыла ахада. Ахҵәацәа ракәзар, ҭабуп ахырҳәааит ирзыҟаҵаз ахаҵгыларазы. Мы очень рады тому, что мы вместе, хотя обстоятельства, которые вынудили, они носят, конечно же, характер тяжёлый, тем не менее вы всегда можете рассчитывать на нашу поддержку. Спасибо вам. Просил бы вас не стесняться. Мы очень хотим, чтобы дети запомнили надолго их нахождение здесь, а потом часто к нам приезжали. Нам всё нравится, всё хорошо. Мы даже не думали, что может быть такой тёплый приём с вашей стороны, поэтому очень рады, что мы здесь. Анаҩс атәыла ахада даҭаан ибеит акрыфарҭа. Уахь уҩналаанӡа алагарҭатә классқәа рҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа рзы иеиҿкаауа аурокқәа ахьымҩаԥысуа днеит. Ахәыҷқәа дрыҿцәажәеит, атәыла ахада иҳәеит, аԥсуа бызшәа аҵаразы гәаҳәара змоу аӡәыр дыҟазар, аурокқәа рзеиҿыркаарц. Как дела, ребята? Как самочувствие? Как настроение? Хорошо. Молодцы, молодцы. Вам нравится здесь? Акрыфарҭаҿы акәзар, афатә шьақәыргылоуп асасцәа ргәы ишақәшәо. Атәыла ахада иҳәеит, аԥсуа чысхқәа ргьама рбарц рҭаххозар, иаларгаларц шрылшо. Пюре картофельное, это суп-пюре. Ну, то есть по назначению вроде детей. То есть Потихонечку можете приобщать к абхазской кухне тоже старшую возрастную группу. Хорошо. Ну, если не захотят, конечно. Ҳара ибзианы иаадыруеит аибашьра закәу, уи иацу ахьаақәа. Иаҭахны иҟалозар, иҳамоуп алшара ҩаԥхьа ахҵәацәа рыдкыларазы, иҳәеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Дара ишырҳәаз ала, нас ҳаргьы ишаҳбо, абри аус еиҿызкааз гәык-ԥсыкала иазнеит. Ари атурист еиԥш акәӡам ишизнеиз, ара рыцҳара ду ыҟоуп, ахәыҷқәа ахәыҷқәа реиԥш, рхатәқәа реиԥш ирыдыркылеит. Уи ианыԥшуеит излаабо ала, убыс иагьаҟалоит, иаҭаххар иҵегь ҳадаҳкылоит. Избан акәзар, ҳара ҳмилаҭ уи аҩыза аҭагылазаашьа ианақәшәа, ирацәаӡан ауаа иҳадгылаз, иҳацхрааз. Урыстәыла, Нхыҵ Кавказ, егьырҭ амилаҭқәа. Абарҭ ахәыҷқәа абра иҟанаҵы акгьы рыгхаӡом. Ауаҩы иҭаху агәыбылра, ауаҩы иҭаху азнеира, арҵаҩцәа рџьабаа, ааӡаҩцәа рџьабаа, ауаа рыбзиабара, убри зегьы иҭаҳәҳәаны иҳамазаауеит, иагҳархаӡом. Иҳәатәуп иара убасгьы ахәыҷқәа арҵаратә процесс аанымгыларазы ашколқәа рахь ишдәықәҵаз. Иахьазы афбатәи абжьаратә школ ахь иныҟәоит 13-ҩык аҵаҩцәа, урҭ уахь ргара-раагара еиқәыршәоуп. Иааидкылан 30-ҩык ахәыҷқәа еихшоуп ахәыҷбаҳчақәеи абжьаратә ҵараиурҭақәеи рахь. Афбатәи ашкол аҿгьы ирыдыркылеит, ԥыҭҩык уахьгьы иныҟәоит, арахьгьы иныҟәоит, нас уахь ацара зҭахым арахь иааны араҵәҟьа аҵара ддырҵоит. Абаҳчақәа рҿгьы аицәажәарақәа ыҟоуп, изҭаху апроблема ҳәа акгьы аӡам рҳәеит, ианыҟәалар азин рымоуп. Иҳалшо ала абас ҳаҿуп зегьы, есыҽны ара ақалақь ахадара ҳааиуеит, ҳрыдҵаалоит ирыгу-ирыбзоу. Иара убасгьы араҟа ахәыҷқәа рзы еиҿкаауп ахәмаррҭатә ҭыԥқәа, урҭ раамҭа ахгаразы алшарақәа зегьы рзаԥҵоуп. Ауааԥсыра ракәзар, ишрылшо ала ирыцхраауеит. Амаҭәа, аҩыҭәа, ахәмаргақәа рзынарышьҭуеит, убри аан угәы зырԥшаауа асалам шәҟәқәагьы рзырҩуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.